ГӀусмание халафат кьеялъул хабар. Цинги ГӀумарида жив холеблъи лъайдал, цинги рогьалил какда имамлъун вугев чиясда абулеб, мажусияв лагъас, цинги загьру бахараб хвалчен кьабидал гъосда. Гьединан жив холеблъи лъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас кӀудиял асхӀабзабазда мушавара гьабуна, гӀакълу дандбана, гьанже халафаталда толев чиясул хӀакъалъулъ. Гьез ГӀумарида дурго вас ГӀабдуллагь тезе бегьилилан абидал, Ибну ГӀумарил абулев чиха, ГӀумарас вас ГӀабдуллагь, абуна гьес, ХатӀабил хъизаналдаса кӀиго чи халафаталда тезе лъикӀ гуро, ГӀумарида баччизе гьабураб жо ГӀумарие гӀун бугилан. Цинги абуна гьес, дицаги халифа чӀезе гьавуниги дицаго бегьулеб жо буго гьеб. Жив холелъул дидасаги лъикӀав Абу-Бакарицаги чӀезе гьавуна. Абу-Бакарица жив холелде ГӀумар вихьизавичӀха. Дица чӀезе гьавичӀого тезеги гьебги бегьулеб буго. Жив холелъул дидасаги лъикӀав аварагасги тана халифа чӀезе гьавичӀого. Гьебго бегьулеб жо буго гьеб. Кинниги къурайшияздаса ГӀалиги, ГӀусманги, ГӀубайдуллагьил ТӀалхӀатги, ГӀаввамил Зубайрги, Вакъасил СагӀдуги, ГӀавфил ГӀабдурахӀманги. Гьав анлъавго чиясдаса разиявлъун хвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьав анлъавго чи ургъун жодедасан жодее бокьарав халифа вищизе гьезда тӀамун тун лъикӀ бихьулеб буго дида. Дида аскӀо ахӀе гьел, ГӀумарица гьев анлъавго чи. АхӀун гьел тӀаде щвелалде, гьезда ГӀумар хвалида гӀагарлъун, хехал хӀухьалал риччалев ватана. ГӀумарица абуна гьезда: «Нужер щивав цоясул халафаталде хьул батилин». Гьеб рагӀи гьезда квеш букӀун, данде жаваб кьечӀого, гӀоде балагьун кӀалъачӀого чӀун рукӀана гьел. Нахъаго ГӀумарица гьебго рагӀи кӀиабизеги абидал, Зубайрица абуна: «Халафаталдаса ниж рикӀкӀад гьабулеб жо щиб бугеб? Мунги тана халафаталда, аварагасе гӀагарлъиялъулъги, исламалда цереккеялъулъги, къурайшиязулъги. Ниж дудаса нахъеял дуде щвечӀел гьечӀо гурищилан». Зубайрида ГӀумар гьеб сагӀаталъ холеблъи лъан букӀун гуреб ани, гьеб каламалдаса цохӀо калимаялдалъун кӀалъазе Зубайрида кӀвезе букӀинчӀилан буго. Гьеб Зубайрица гьабураб жавабалдалъун ГӀумарил гьел киназдаго ццин бахъун, ГӀумарица абуна: «Нуж кинал чагӀи ругеб бицинищ дица нужедайилан?» «Абе дурго абулеб рагӀийилан» гьез абидал, тӀоцебе Зубайридехун вуссун абуна ГӀумарица: «Мунилан абуни, Зубайр, разилъидал разилъи берцинав, ццин бахъиндал ццин бахъи сурукъав, цо къоялъ инсан, цо къоялъ шайтӀан вугилан». ТӀалхӀатидехун вуссун абуна: «Мун абуни, ТӀалхӀат, УхӀудалда рагъулъ дур килщида ругъун щведал, дуда тӀад чӀараб къо бихьидал, лъалев вукӀана мун дидайилан». СагӀдудехун вуссун абуна: «Мун абуни, СагӀду, чӀорбутӀалъул чи вуго. Халафаталдаги халкъалъул умуралги дуе лъикӀ гурилан». ГӀавфил ГӀабдурахӀманидехун вуссун абуна: «Мун абуни, ГӀабдурахӀман, дур иманги киналго бусурбабазул иманалъулги бащалъи цӀадирбаздалъун цӀанани, дур иман бергьина. Амма гьеб халафат дур гӀадинаб загӀифлъи жиндилъ бугев чияс гьабулеб жо гурила. ХӀеренав ХӀалима слабый чи вугьатлъар. ГӀалидехун вуссун абуна, мунилан абуни, дуда релълъарав чи вукӀинаро, мун махсаро гӀемерав чилъун гуревани. Гьединав вугониги, валлагьи, мун халафаталда кканани, дуца халкъ битӀараб нухдаги бацӀцӀадаб шаригӀаталдаги рачичӀого теларилан. Бищун хадув ГӀусманидехун вуссун абуна, гьал къурайшиязе мун вокьиялдалъун гьаз гьаб халафат дуда тӀад бухьун бихьулев гӀадин вуго дун. Кашфуялдалъун, гьав кашфув чи унха ГӀумарас гьав. Цинги гьаб къурайшиязе хирияв чи вугил мун, гьаз гьаб халафат дуда тӀад бухьинилан кколеб бугила жиндаха. Гьеб мехалъ дуца дур гӀагарал чагӀи халкъалъул габуниги раччизе гьарун, давладул байтулмалалъул боцӀиги дуца гьезие гӀемераб кьун, гьелдалъун дуда тӀад саяхъал гӀарабиялги рахун, гьез мун дурго бусада хъун гӀодове рехула-бихьула гӀадинги вуго дун. Гьаб жо гьадин дица абухъ лъугьун дуда бихьараб мехалъ, гьаб дица абураб жо ракӀалда щвай дуда, ГӀусманилан. Точно ккезе бугеб жо бицун букӀун буго ГӀумар асхӀабас ГӀусманида. Гьаб рагӀи ГӀумарица ГӀусманида кашфуялдалъун абуна, щибго хисичӀого ГӀумарица абухъе ккезеги ккана. Гьездехун гьаб каламги гьабун, жиндирго квералъ нодоги ккун, ГӀумарги чӀана. ГӀумарил жодеда ццин бахъи лъайдал, тӀокӀаб уп абизе хӀинкъун, гӀенеккун гӀодоб балагьун руцӀцӀун гьелги чӀана. Цинги ГӀумарица жинда аскӀо ансариязул Абу ТӀалхӀат ахӀейилан абун, ахӀун гьев вачӀиндал, гьесда абуна: «Дун хабалъ вукъун нуж нахъе руссараб сагӀаталда дуца ансарияздаса рищун 50 чи ваче, киназдаго кодо хвалчабиги кье, гьав анлъавго чиги цо рокъо жани тӀаме, жодедаса цояв халифалъун вищизе. Гьеб рукъалъул кӀалтӀа мунги чӀа, рахъун хвалчабигун дуда аскӀо гьел ансариязул 50 чиги чӀезе гьаве. Гьезул цогоясул кӀал цояв халифалъун чӀезе гьавиялда рекъон, гьездаса цояв ватӀалъун чӀанани, гьесул габур къотӀе, ункъоял рекъон кӀиго ватӀалъун чӀанани, гьев кӀиясулгоги габур къотӀе, лъабгоял рекъон лъабго ратӀалъун чӀанани, ГӀавфил ГӀабдурахӀман жанив вугеб рахъалда гӀамал гьабе. Гьелда гӀамал гьабичӀого гьел цоял лъабгоял инкаралда чӀанани, гьезулги гарбал къотӀе. Гьев анлъавго чияс жодер цояв вищун халифа чӀезе гьавичӀого, лъабго къояласа цӀикӀкӀун гьел чӀанани, гьев анлъасулго габурги къотӀун, нахъеял бусурбаби жодоего халифа вищизе риччан тейилан абуна гьес. Гьеб хъулухъ Абу ТӀалхӀатидаги тӀад гьабун, ГӀумарица чи витӀана ГӀаишатида аскӀо. Жив аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакарилги хоб жаниб бугеб хӀужраялда жанив вукъизе изну кьейилан. Гьеб хӀужра ГӀаишатил лъидал букӀараб, аварагги ГӀаишатил рокъов хун холелъул жинда гъоркь тӀамун букӀараб бусенги нахъе бахъун, гьеб бусен букӀараб бакӀалда хобги бухъун, гьеб бакӀалда лъидал вукъарав? Цинги ГӀаишатица абун бачӀана, гьеб бакӀ жиндиего хобалъе букӀине бокьун букӀана жиндие, кинниги жиндирго нафсалдасаги жинца ГӀумарил мурад тӀаса бищилин, жинца жиндир изну бугилан абун бачӀана. Гьелдалъун гӀемерго ГӀумарги вохана, цинги гьелда хадув гӀемерал сагӀатал рачӀого хун гьеб хӀужраялда жани Абу Бакарида нахъ хобги бухъун, ГӀумар гьенив вукъана. Цинги ГӀумарги вукъун, нахъ руссараб сагӀаталъ Абу ТӀалхӀатица гьел анлъалго чагӀи рачун цо рокъо жани тӀамуна. Кодо хвалчабигун гьел ансариялги аскӀо чӀезе гьарун, бахъун хвалченгун, гьеб рукъалъукалда живги чӀана. Цинги гьел анлъабго чагӀи цо дагьалъ гаргадана. Жодер кӀал цолъизе бокьун. Кинниги жодер кӀал цолъичӀелъул, тӀоцебе гьениб ккараб жо, ТӀалхӀат батӀа вахъана гьездаса. Анлъав чиясда гъорлъаса, цинги ТӀалхӀатги, Зубайрги, СагӀдуги, нахалъ, ГӀусманги, ГӀалиги, Абу ГӀубайдатги гьел чагӀи рукӀана гъора. Гьеб мушавараялдасаги, халафаталдасаги жиндие бугеб хӀакъ ГӀусмание кьуна ТӀалхӀатица. ТӀалхӀатида ГӀалиги ГӀусманги вукӀаго, ГӀалиги ГӀусманги вукӀаго жиндие гьеб щоларелъан. Жинца жиндие бугеб голос кьолеб буго ГӀусманиейилан абун батӀа вахъана. Гьес гьедин гьабиялдалъун ГӀусман кӀиго чиясул бакӀалда чӀун, ГӀали загӀиплъун вихьун, Зубайрица гьеб мушавараялдасаги халафаталдасаги жиндие бугеб хӀакъ жиндир вацгӀаласе ГӀалиеги кьун, Зубайрги ватӀа вахъана. ТӀалхӀатица голос ГӀусмание кьуна, Зубайрица ГӀалие кьуна. Цинги ункъгоял хутӀана: ГӀалиги, СагӀдуги, ГӀусманги, ГӀавфил ГӀабдуррахӀманги. Цинги халафат жиндие щунгутӀиги лъан, ГӀабдуррахӀман жиндир вацгӀалги вукӀун, ГӀавфил ГӀабдуррахӀман, СагӀдуца жиндир хӀакъ ГӀабдуррахӀманиеги кьун, гьевги ватӀалъана. Гьанже лъабгоял хутӀидал, жиндир гӀакълуги иманги камилав ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица абуна ГӀалидаги ГӀусманидаги: «Нуж кӀиясулго цояв халафаталдаса ватӀалъе, нахъе хутӀарав кӀигоясул цояв гьес халифалъун вищизейилан». Цояв гъорлъа нахъе ай, хутӀарав кӀигоясул цояв халифалъун вищизе. Гьебмехалъ ГӀалиги ГӀусманги кӀиялго кӀалъачӀого чӀана. Цинги ГӀабдуррахӀманица абуна: «Нахъе хутӀарав кӀигоясул цояв вищизе ихтияргун халафаталдаса вахъизе нуж кӀиясулго цонигиясе бокьулеб гьечӀелъул, дица дир нафс халафаталдаса бахъила. Дун гъорлъа нахъе вилълъунев вуго, нужер цояв вищизе ихтияр дихъ те. Нуж кӀиясулго цонигиясда кӀолеб гьечӀелъул гъорлъа нахъе вачӀине. Цинги гъорлъа нахъе вачӀарас хутӀарав кӀигоясул цояв вищизе вукӀун вуха къотӀи. Дун вилълъунев вуго гъорлъа нахъе. Дихъе кье нужеца кӀиясулго цояв вищизе ихтияр. Дица нужедаса умматалъе маслахӀат бугев вищиялъулъ кӀарчанлъи гьабиларо. Гурони гьанже гьабизе цоги сабаб гьечӀилан», – абуна ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица. Гьеб шартӀалдалъун ГӀабдуррахӀманица жиндир нафс халафаталдаса бахъана. Жодер цояв вищизе гьез ГӀабдуррахӀманихъе ихтиярги кьуна. Цинги ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица ГӀалида абуна: «Исламалъулъги, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀагарлъиялъулъги, Мун цеве ккарав вукӀин дуда лъала. Дица мун халифалъун чӀезе тӀаса вищани, мун битӀараб гӀадлуялда чӀезеги, дица цогидав вищани, дица вищарасде мутӀигӀлъун чӀезеги, Аллагьасулги аварагасулги халифа гъоб нугӀлъиялдалъун дур къотӀи бугищилан. ГӀалица гьедин дир къотӀи бугилан абуна. Цинги ГӀабдурахӀманица гьединго ГӀусманидасаги къотӀи тӀалаб гьабуна. Гьесги гьединго къотӀи гьабун, ГӀабдурахӀман рагьтӀав вугев Абу ТӀалхӀатида аскӀов ана. Нижер рагӀи гьади-гьадин ккана, гьанже дун ургъизе къотӀи виччан тейилан. Цинги Абу ТӀалхӀатица лъабго къоги цӀан, къватӀив виччадал, ГӀабдурахӀман релълъедалги къадги чӀечӀого, ансариязулги мугьажиразулги кӀудиял асхӀабзабазда, боязда тӀад ругел наибзабазда аскӀов ун цӀехана, ГӀалидасаги ГӀусманидасаги халифалъун кисинав вокьилилан. Гьел къоязда жани киналго боязул бутӀрул Мадинаялда рукӀана, ГӀумаргун цадахъ хӀажалдаса руссун рачӀарал, ГӀумарги хун гьенир чӀун. Гьебмехалъ ГӀабдурахӀмание гӀемерисел чагӀи ГӀусманиде гьетӀарал ратана. Цинги ГӀабдурахӀмание цӀарал къоял индал, гьес мугьажиразулги ансариязулги кӀудиял чагӀазда лъазе гьабуна машгиталда данделъейилан. Гьел машгиталда данделъидал, ГӀабдурахӀманица ГӀалида абуна: «Дица мун халифалъун чӀезе гьавулев вуго, Аллагьасул тӀехьалдаги аварагасул суннаталдаги Абу Бакарги ГӀумарги кӀиявго кӀудияв халифа хьвадараб хӀалалдаги мун чӀезелъунилан». ГӀалица Аллагьасул тӀехьалдаги аварагасул суннаталдаги дир рагӀиялъул ижтигьадалдаги чӀезелъунилан абуна. Абу Бакарги ГӀумарги араб хӀалалда ине, гъозул нухалдасан инейин абичӀо, Къуръаналдаги хӀадисалдаги рекъон, дирго ижтигьадаллъунилан абуна. Гьес дирго гӀилмуялдаса ижтигьадалдагилан абидал, ГӀабдурахӀман ГӀалидаса вуссун ГӀусманида абуна. ГӀали живго тана гьаб жо абураб мехалъ. Абу Бакарилги ГӀумарилги нухалда абураб жо гъос къабул гьабичӀеб мехалъ, ГӀалиги живго тун, ГӀусманидехун вуссун абуна. Гьадаб ГӀалида абураб рагӀи ГӀусманица дирго гӀилмуялдаса ижтигьадаллъунилан абичӀого, ГӀабдурахӀманица абухъе хилафат къабул гьаби лъазе гьабуна Абу Бакарилги ГӀумарилги нухалда. Нахъаго ГӀабдурахӀман цеве ГӀалиде, хадув ГӀусманиде кӀиабизеги лъабабизеги гьадаб рагӀиялдалъун вуссиндал, ГӀалица жиндирго гӀилмуялдаса ижтигьадаллъун абун гурого, Абу Бакарилги ГӀумарилги хьвадараб хӀалалда чӀезе абураб шартӀ къабул гьабичӀо, ГӀусманица гьеб шартӀ лъабцӀулго къабул гьабуна. Цинги ГӀали жиндирго ижтигьадаллъун абураб рагӀиялдаса вуссунарого вихьидал, ГӀабдурахӀманица ГӀусманил кверги ккун, «Ассаламу гӀалайка, я халифата Расулиллагьилан» абун, ГӀусмание халафат кьуна. Гьесда хадув киналго мугьажиразги ансариязги кьуна, радияллагьу гӀангьум ва гӀанна бихӀурматигьим, амин. Халафаталда 12 соналъ хутӀана. Гьесул халафаталъулъ исламалъул ракьги гӀемерго гӀатӀилъана. Абрустан Хурасаналде щвезегӀан гъазаваталги гьаруна, Хурасаналда вукӀарав Яздаджир абулев фарисиязул бищун нахъеяв ханги чӀвана, Гьединаб хӀалалда къурайшиязеги цогидазеги ХатӀабил ГӀумарадасаги хиралъун, ГӀусманил анлъго сон халифалъун тӀубайдал, ГӀусман жиндир гӀагарал чагӀи цӀакъ рокьулев вукӀун, гьесул гӀагарлъиялда жани гъазаваталда тӀадчӀарал лъикӀал бахӀарзалги рукӀун, гьесие гӀагарал наибзаби гӀемерлъана. Жиндирго божи бугебщинав чи теларищ гъоз? Гьелдалъун гьев ГӀусманида нахъасан гӀадамазул дагьаб шикаят-гӀарза букӀана. ГӀусманицайила мугьажиразул, ансариязул кӀудиял асхӀабзабадасаги жиндирго гӀагарлъал чагӀи цере ккезе гьарулел ругилан, асдасан гӀарзал рукӀана, рахъана гӀадамазул. Гьединаб гӀарзал гӀадамазул букӀин лъайдал, исламалъул ракь гӀатӀилъиялдалъунги, ислам тӀибитӀиялдалъунги хӀасадалъ ракӀ бихъула, исламияб давлаталъул низам биххизе сабабалъе ургъула вукӀарав, цинги гъоб ракьги гӀатӀилъун, исламияб боялги гӀемерлъун, асулги билълъуне ракӀ бихъулев вукӀарав, цинги ягьудияв Ибну Савда абулев малгӀунас загьиралда иман лъуна. ТӀасарахъалъ, кӀалалъ иман лъуна. Жаниса ягьудиязул диналдаги вукӀаго, мунафикъха. Цинги гьес Мисриялде ун, Шамалде ун, гӀадамал гуккизе хӀила-макруялъе цӀакъ бахъун, исламалда жани хилифлъи ккезеги, бикьалаби ккезе, ГӀусманил халафат биххизеги бокьун. Мисриялде ун кӀалъана гьев, гьаб нилъер умматалда гӀажаиблъи гьабула дица, ГӀиса авараг зодоса гӀодов рещтӀи битӀаралъун гьабулев, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабалъан вахъун ракьалда вуссин гьереси гьабулебилан. Гьедин абун, авараг хабалъан тӀаде вахъиналда гӀемерал чагӀи божизе гьаруна гьес. ГӀиса авараг зодоса гӀодов рещтӀин. ГӀиса МухӀаммад аварагасде щвечӀев гьечӀищха? Гьелда божулел ругел, гьедигӀан хирияв МухӀаммад авараг хун хабалъа вахъанин абулеб жоялда божуларел гӀадамазда жинца гӀажаиблъи гьабулел абун, авараг хабалъа вахъун чӀаго вукӀиналда гӀемерал гӀадамал божизаруна гьес. Гьелда божаразда абуна гьес, кинавго аварагасул жив хун хадув жиндир бакӀалда чӀолев васи вукӀана, МухӀаммад аварагасул васи Абу ТӀалибил ГӀали вукӀана. Аварагасул васиятги хвезе гьабун, гьесул васиясдаса, василъи бахъарал гӀадамадаса зулму кӀудиял чагӀи щал рукӀине, гьанже кватӀичӀого авараг тӀаде вахъина, гьеб мехалъ гьес жиндир васиясе зулму гьабурал чагӀи жиндир умматаласа батӀа гьарилила. Гьесул гьеб макру-хӀилаялдаги божун, Мисриялъул агьлуялъ жодида тӀад ГӀусманица тарал наибзабада гӀайибал чӀван, ГӀусманида аскӀо гьездаса гӀарз-шикаят гӀемер гьабун, ГӀусман гьез гьел наибзаби тӀаса рехиялде гьезулъ хиса-баси ккезе гьабиялда гъоркь ккезе гьавуна. Гьелдалъун гӀемерал чагӀазул ракӀал хвеялде рагӀи ккун, гӀемераб халкъалъ ГӀусманида гьечӀел гӀайибалги рикӀкӀарун, ГӀусманида тӀаде мисриязул кӀудиял боял рахъана, гьелгун цадахъ Басра, Куфаталъулги гӀемерал чагӀи рахъун, гьел киналго Мадинаялде ун, гьез ГӀусманил рукъ сверун чӀун, гьесда тӀад лъимги квинги гьукъун, жани чӀезе гьавун, къварид гьавуна. ХӀалалда къварид гьавун, 40 къоялъ жани чӀезе гьавун хадув, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабуралдаса 35 абилеб соналъул ЗулхӀиджа моцӀалъул 13-абилеб къоялъ, кӀалги ккун Къуръан цӀалулаб бусада гӀодов чӀун ГӀусман вукӀаго, гьел боязул цоял ГӀусманил рукъалъул тӀохде рахун, гьенисан гьесда тӀадеги ун, гьез ГӀусман бусада тӀад вукӀаго, гӀиялъа жо гӀадин хъун гӀодове рехана. ТӀаде кӀанцӀун гьезул цояс ГӀусманил хьабалахъ гӀучӀалги гъурана тӀад кӀанцӀун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун букӀана, ГӀусман чӀаго вугебгӀан заманаялъ питнадул хвалчен лъалине лъун букӀинзе буго, гьев чӀван хадув тӀокӀаб къиямасеб къо чӀезегӀан лъалине лъезе гьечӀилан питнаялъул хвалчен. Гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рагӀиги ритӀухълъана, ГӀусман чӀваралдаса байбихьараб хулафаазулъ чӀвай-хъвай жакъаги гьеб тӀаса инчӀо. Абу ТӀалибил ГӀали чӀвазеги, ХӀасан-ХӀусен чӀвазеги ГӀусман чӀвай сабаблъун ккана. Гьелда хадув жакъалъизегӀанги халкъалдаго жаниб питнаги чӀвай-хъвайги суннатаб жоялъул хӀисабалда ккана, ай, нухлъун лъугьанилаха. ГӀусманил халафаталъулъ Абу Суфьянги хвана. Салманул Фарисиги хвана. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам инсул вац ГӀаббасги хвана. ГӀавфил ГӀабдурахӀманги хвана. Абу Жагьлил бетӀер жинца къотӀарав Ибну МасгӀудги хвана. КагӀбул АхӀбарги хвана. Ансарияв Абу ТӀалхӀатги хвана.